Síðan fer þetta bara á dólinu, sjáu þið þetta. Takkið þess. Það vorið. Útvartröllið, bakkar öllitið. Jæja, það var þengilduna. Gríðarlega vel gert. Niður í hóluna, teka 2 ringi, tekur hérna stiku aðeins að leika sér að þeim strákurinn. Þessi bítur að virka gríðarlega vel. Thank you for watching this video. 4x4offroads.com. Cooler trucks and more off-roading freedom. And be sure to subscribe to the YouTube channel.